lam nompa lam u hitin, Pathen vahchoi dingin ana kipan kit tau hite. Samjing jong leu hen lhapon, kipana imu theina dingun. Jesu Christa nung chu jui ute. Del jing u hite, iphah mauvin. Thah pat ute, anem vale. Lhasam jing jong leu hen lhapon, kipana imu theina dingun. Jesu Christa nung chu jui ute. Del jing u hite, iphah mauvin. Amen. Aniseh in del jing u hite. Amen. Ka lhasam e tia hailou dingin. Jesu Christa nung chu jui ute. Del jing u hite, iphah mauvin. Lhasam jing jong leu hen lhapoute. Genthei thoh hi um jing ta jongle. Jesu Christa chu ahi ei ding. Ijona diu thadang aumpoi. Aniseh in del jing u hite. Hallelujah. Ka lhasam e tia hailou dingin ahi e. Jesu Christan eipente thahat. Del jing u hite, iphah mauvin. Amen. tam jeng jongleu hen lha poute. Pou hite Lal Christa thingpel chu. Amen. Eihon iheuve genthei thoh ding. Sumang u hite aboncha chun. Anisih in del jing u hite. Amen. Ka lhasam e tia hailou dingin. Jesu Christan eipente thahat. Del jing u hite iphah ma uvin. Lhasam jeng jongleu hen lha poute. Adihtah imu theina diuvin. Amen. Gamtina khovah ahung nai e. Abanchan ahung chal khovah chu. Anisih in del jing u hite. Amen. Ka lhasam e tia hailou dingin. Jesu Christan eipente thahat. Del jing u hite iphah ma uvin. Amen. Lhasam jeng jongleu hen lha poute hi e. Kipana imu theina dingun. Jesu Christa nung chu jui ute. Del jing u hite iphah ma uvin. Hallelujah. Anisih in del jing u hite. Ka lhasam e tia hailou dingin. Jesu Christan eipente thahat. Amen. Del jing u hite iphah ma uvin. Lhasam jeng jongleu hen lha poute. Genthei thoh hi um jeng ta jongle. Amen. Jesu Christa chu ahi eiding. Ijona diu thadang aumpoi. Hallelujah. Anisih in del jing u hite. Amen. Ka lhasam e tia hailou dingin. Jesu Christan eipente thahat. Del jing u hite iphah ma uvin. Lhasam jeng jongleu hen lha poute. hite Lal Christa thingpel chu. Eihon ihe uve genthei tho ding. Sumang u hite aboncha chun. Aniseh in del jing u hite. Ka lhasam e tia hailou dinge. Jesu Christan eipente thahat. Del jing u hite i phah mauvin. Nasep pohgih a kon thengna natem. Mipi ho ading thei chan ding u hite. Nasep pohgih a kon theng, thisan bou ahi nathenna ding. Setna jouse nangman jouna natem. Thisan thahat bou chu ahi. Thisan bou chun na kidang atong. Amen. Kelngoi nou thisan in. Thisan bou chun na kidang atong. Kelngoi nou thisan lutah chu. Amen. Buh bang sangin nang bang jouna natem. Amen. Thisan bou ahi nabanna ding. Setnan mihem hinkho alen mangpi. Thisan thahat bou chu ahi, ahi e. Thisan bou chu na kidang atong. Kelngoi nou thisan in. Thisan bou chun na kidang atong. Kelngoi nou thisan lutah chu. Na lengpa Jesu natongna natem. Thisan bou ahi natohna ding. Nitin ama navahchoi ding hinam? Thisan thahat bou chu ahi. Thisan bou chun na kidang atong. Amen. Kelngoi nou thisan in. Thisan bou chun na kidang atong. Hallelujah. Kelngoi nou na thenna ding. Setna jouse nangman jounan na tem ahi. Thisan thahat bou chu ahi. Amen. Thisan bou chun na kidang atong. Hallelujah. Kelngoi nou thisan in. Thisan bou chun na kidang atong. Amen. Kelngoi nou thisan lutah chun. Buh bang sangin nang bang jouna na tem. Amen. Thisan bou ahi, na banna ding ahi. Setnan mihem hinkho alen mangpi. Thisan thahat bou chu ahi. Thisan bou chu na kidang atong. Kelngoi nou thisan in. Thisan bou chun na kidang atong. Kelngoi nou thisan lutah chun. Na lengpa Jesu natong na na tem. Thisan bou ahi natohna ding. Nitin ama na vahchoi ding hinam? Thisan thahat bou chu ahi. Amen. Thisan bou chu na kidang atong. Kelngoi nou thisan in. Thisan bou chu na kidang atong. Kelngoi nou thisan lutah chun. Hallelujah. Ka ngah jinge ka Pakai. Mipi ho ibonchauvin dingkhom tau hite. Lei genthei thim jing noiya, nei holnau Salem khopi. O, keiman ka ngai tai. Leiset gentheina le thim noiya hin leng jongle, lungsetna eiholpa chu ken ka ngai bang lou ding. Van loupi Eden thah nom chu. Lungdon umlouna gam nom chu. O, itile hung lhung tange. Na tonsot lelna gam em nom hoitah chu. Hung naisin eilhandampu. Leiset a gal ahat e. Thisan a nalhatsate lungdongin akap e. Keiman laiya na lungdonna Calvary. Melmate ahung nai e. Na gam dodal te chu van loupi Eden thah nom chu. Amen. Lungdon umlouna gam nom chu. O, itile hung lhung tange. Na tonsot lalna gam em nom hoitah chu. O, hoigom ham lhandam pu. Zion lhang gal a mona. Setsop theng a mi lungset. Ka diva na louna. Chonset thenna kulpi. Na tonsot vangkho le ve. Thatdam cha na lim noiya. Noma alen nau chu, hallelujah. Van loupi Eden thah nom chu, amen. Lungdon umlouna gam nom chu. O, itile hung lhung tangem, amen. Na tonsot lalna gam em nom hoitah chu. O, leiset hi hung mang ding. Loupina jouse jong hi, amen. Lhandam pun mi hin khom ding. Ken leiset pel ta ding ahi. Christa lungset te chu. Lal loupina chang unte, amen. Lungsetna akinong e. Nom un, hallelujah. Van loupi Eden thah nom chu. Lungdon umlouna gam nom chu. O, itile hung lhung tangem. Na tonsot lalna gam em nom hoitah chu, amen. Ka ngah jing e, ka Pakai. Lei genthei thim jing noiya hi e. Nei holnau Salem khopi. O, keiman ka ngai tai. Leiset gentheina le thim noiya hin leng jongle, lungsetna eiholpa chun ken ka ngai vang lou ding. Van loupi Eden thah nom chu, hallelujah. Lungdon umlouna gam nom chu, amen. O, itile hung lhung tangem. Na tonsot lalna gam em nom hoitah chu. Hung nai jin ei lhandam pu. Leiset a gal a hat ne hi e. Thisan a na lhatsah te. Lungdong in akap e, amen. Leiya na len laiya. Na lungdonna Calvary. Melmate ahung nai e. Na gam dodal te chu, amen. Van loupi Eden thah nom chu. Lungdon umlouna gam nom chu, amen. Sot vang kho le ve, lhatam cha na lim noiya. Noma alen nau chu, hallelujah. Van loupi Eden thah nom chu. Lungdon umlouna gam nom chu. Oh, itile hung lhung tange. Na tonsot lalna gam em nom hoitah chu. Oh, leiset hi hung mang ding. Loupina jouse jong hi. Lhandampun mi hinkhom ding. Amen. Ken leiset pel ta ding. Hallelujah. Christa lungset te chu. Lal loupina chang unte. Amen. Lungsetna kinong e. Nom un. Hallelujah. Van loupi Eden thah nom chu. Amen. Lungdon umlouna gam nom chu. Oh, itile hung lhung tange. Na tonsot lalna gam em nom hoitah chu. Hallelujah. Pakai aphai. Phat jousen. Online a hung pang u le nao ho jouse hen lang, amun a hung nu le pa, u le nao, pi le pu ho jouse, bonchauvin Jesu minin salam kahin bol uve. Nikho pha eipeu hatchungnung Pathen thangvahna eipeu ve. Tuni jong ni 847 lhin ni chana Pathen in damna eipeh uva, einganse nau banga lhagao mei tih kong dinga mi hijat ni hung khom jal uvin, damna eipeu Pathen thangvahna eipeu ve. Ikimanchahna diu chomchan phongdoh kating. Conduct keima kahung hi ding tan, taona lamkai ding hi Pastor Thangneo hung hi ding ahin. Pathen vahchoi la sa dinga, eina gonpeh, eina kigonpeh diuva, hung kigong hi Golhang Lena, GMFDI, Nu Chongpi le Nu Lhilhing, chule athumna a Nu Lalam amaho chang hi, tuna Pathen vahchoi la sa ding chu ahiuve. Gonsa nam din kihetsah uvin. Taona a ina nei diuva kadeisah chu eima chang cheh kilhan thengna ina nei diu ahin, lhagao mei hattah iti kong jing theina diuva, Pathen henga kilhan thengna, eima eima a um, Pathen deilouva igel ho jouse kilhan thengna ina nei diu ahi. Chule Pathen kelngoi ihiuvin, Pathen kelngoi te ho jousen, Pakai o ijah theina diuvin taona nei ute. Jeh chu lasempa in, Pu Elvis Nehlal in asah in. O Pastor Evangelist na kelngoi ho kim nam tia asah chu na. Hiche hi kagel a le kageldoh khat um chu. Pastor, Reverend, Evangelist, Missionary iti ho hin, amaho kelngoi dan a gel jeh uva hi na. Chijeh a hi, tunia hi, Pakai o hi, ijah theina diuva hi, eipuihoi theilou tam ti chu, kalunga kageldoh chu. Ajeh chu, kelngoi kiti hi, eiho a hipon, Pathen a ihiuvin, amaho alhacha ahiuvin, Pathen kelngoi ati diu hin, eiho kelngoi, o, na kelngoi ho kim nam ti hi, Pathen kelngoi ho kim nam kiti le dih jo din kagel in a. Hijeh chun, Pathen kelngoi ihinau pa hi, kelngoi ching ho jong ahin hetthem uva. Tuna Pakai kouna o, jahna muna hi, ahin puilut theina dingin, taona na geldoh u hite. Hijeh chun Bible chang, 2024 March date 21 nia thuphon, Pathen Lhagao Theng thuphon eina peh u Bible chang khat le ni simdoh kating. Isaiah bung 45 chang 23 le 24 hin simdoh kate. Kei le kei kihahsel kahitai. Ka kam sunga konin ahung kile kit lou hel dingin thucheng dih khat apotdoh tai. Kahenga khupbuh jouse delsuh a, leigui jouse kihahsel ding ahi ati. Ka chungchang thua hitia kisei ding, Pakaiya bou adih le thahat aume. Ama douna gimnamtui halnam ho chu ahenga hung uva kijumso diu ahi. Athutheng simdoh nau Pathen phattheiboh peh u hen lang, seima bong uvin, taona a itema, eima chang cheh kilhan thengna le lhagao mei hattah a iti kong jing theina din taona kigeldoh utin, chule Pathen kelngoi ihiuvin, akelngoi ching ho lhachate hon, tunia Pathen o ajah theina diuva ahin puilut theina din taona naneipeh ute. Bonchauvin taona nei utin, taochaina hi U Thanglal in, Pa Thanglal in neipeh u le kipa uminte, tao tao hite. Ka kipah uve Pakai. Na ngailut puihoina jal in nikho 847 chan chulai mun o kijahna mun a nei thupeh u taona mei tih jom jing dinga nei thupeh u toh lhonin, tunin jong mi hijat neihin puilhung tah jeh uvin ka kipah uvin na min ka thangvah e. Program kahung kipat ding tauvin, conduct ahin, na vahchoi la sa ding ahin, adeh in taona eilamkai diu na lhachapu hin khat chet nangman hin dinpi a, achaichan gei nangman neimapui diuvin, na koma kipa thu seina panpi na ngaicha, Nazareth Jesu Christa na min theng pana na koma ka taokhom u ahi. Kipa umin, tun Pathen vahchoi la sa ding Golhanglena GMFDI hung hintin, ama hung kichai chai le ana kigong pei pei a hung sa dingin, Nu Chongpi le Nu Lhilhing gonsan um hon in kahin hetsah e. Pathen vahchoina dingin Thisena ti la chu hin sa inge. Ngailutna ijat um jongle, agape asang pen e. Ngailutna ijat um jongle, agape asang pen e. Ibang lungsetna hi ichat lou hi, eimil pou te. Eiho ama ihiuve, eiho asemsa ihiuve. Thisan a, thisan a, nang kei thisan ihi bouve, nang le kei. Thisan a, thisan a. nei huhdoh tai. Ka kipah e. Vahchoi la kasah masangin thu neokhat kasei nomin, ajeh chu tunia hichelai muna kahung din thei jong hi Pathen jal khun ahin. Kakipah in, tu masanga chu kachapa kum 21 thi ahin. Hichelai muna tu kah ding dinga kilom lou kahin. Hijongle hilai muna kahung din theina hi koi a kon ham, Pathen a kon ahi jeh in, kalungthim a hin, tuchan eipui Pakai nang bou nahi ti la hi kasadoh nom kei in. Janlhah in Pu Thangsei in mangcha in kol in, in a kaum khom uvin. Mang hinge tin ne kin jong la sahdoh ding khat kadei e katin. Chuchu tuna kanao Helhing toh kahin sah ding ahin. Kahin sah khel lhon jongle nei hetthem diu hi kahin seidoh nom ahi e. Ebenezer, tuchan eipui. loupi kasai, kidang kasai, neipui dan ho kangaito in, hichan kalhun jouna Pakai nang jal ahi. Pathen in ibonchauva ding phattheiboh tahen. Kipa umin, Nu Chongpi le Nu Lhilhinga kon Pathen la ngaitah ngailhauvin. Nu Chongpi hi masanga chun ihet soh kei mei thei u ahin, achapa Tamil Nadu a insung genthei hahsat jeh a sum le pai lona ding kihol a kalsong ahin, anatoh jing laiyin, phutlot louva ahung dammo phat in, hospital a aloite hon apolut uvin, ICU a ana polut u chu damjou talouva, eina molliemsan uva. Alung jing jong lang hin lhut ding hi ana hahsatna chi le vale na sum le pai dinmun ahahsat jeh uva chu insung miten, puna lheh u jongle, achapa mel mu nom lheh u jongle, hilang mun jong chu Pathen in eipeh u mun jouse Pathen gam ahi jeh chun, hilanga jong chu akivui jong lakse dih poi tia hi, ana phal uva, khulang muna chun akivui ahitan na. Hia chu insung mite hon jong, amaho insung lhamonna lungmonna anei jing theina din taona geldoh tin. Akidan dan hi Pakai oja tahsan ho hi, insunga thina manna mitsin khojin alhuna jongle, midang toh kikilou lou ahi. Kidanna khat na. Kipana mitlhi longlong jeng, puldouna hitalouvin na. Pathen in achung uva thilpha bolna kipana mitlhi ahi ti lunlun ji chi. Pathen phat jal ahi jeh in, Pathen a kipa thu in isei diu tahsan umin, kineppi uvin. Amaho jong, lungmon lhamonna anei theina ding uvin, Pathen a taona ana geldoh jing ute. Chule, tuhin, Nu Lalam hi, ajou taona item le pa, Pastor Thangneuvin. Phan ta ti phat le hin kou tan tin na. Hiche masanga chun kipa thusei ding khat inei uvin, Khaiginpa amasa, khavang kihena amu geigei kikan chun het u chu na. YouTube ma navet soh kei diuvin. Amaho kipana thuguh hi, apa in kipa thu chomcha kasei nom e, atia, phat athum thum jeh a chu, kibichin lheh jongle tia kanpeh u ahitai na. Hichun ama phat chu chomcha in ngai diu hin tin, chule hiche masang chan a chun, jing nikho kimanchahna diu hi mipi ho ilungboi soh kei diu hin na. Pung timing ijat, pung ijat na kipat diu ham ti chu hijeh chun, lamkai hon hung kigel khom in, angai ngai hile phante kati uve. Ajeh chu pung 2 hiding ahin, baron kipan jongle iphat hi chomval a isit kit diu na. Kimanchah chung chomjap kit dia chu. Pung 11 teng le worship team hon Pathen vahchoi la ahin lead peipei u le, 11 makhai a program hung kipat le hitia chu ina che uva. Pung 2 a Pathen Lhagao Theng thuphon chu nomtah in ingai theina diuva, ina kigot diuvin program ikimanchahna dan u kahin hetsah hin tin. Chule, kipa thusei ding, Pa Lengngam Khaiginpa, ama hung dingdoh in tin phat chomcha, kipa thu ahin sei jou le, kei hung vel din talouvin, Pastor Thangneuvin, phat ahin kilah peipei a, Nu Lalam jong aman ahin kou dingin, phat program ho jouse, hichan chu kei phat hitante. Ka kipah in. Hello. Ahung kikhom mipite ho jouse, sun pha. Oh, ka kipah in. Kei jong ka chapa damlou na chunga hin. Genthei a jong la chu hung kituh in. Ahijongle, khulanga ka hinkho mandan u chomcha hin sing kating. Langa hung tu. Kei jong thusei them jong kahi pon, ka thusei ho hi angaidan hung them dingin phat masang Pakai minin kahung taovin ahi. Adammo a kan boipiu chu ama hi ahin, in langa hi. Class 10 exam abol ding kum hin ana boijin ama hi. School a kaina uva camp anei uvin. Hichea hin kahung pengthah e tin, ipi ti hung pengthah ham chu akhe pon lhagao boh in. Ama lhagao hi a-opkhum dan khun ahung um tan ahile, hichea hin muntina ana kiboipi in, Chomkhat ahung pha in ahile, agom gom a kahin sei ding ahitai ka thilto ho chu. Ahile tukum hin, kum bul langa hin, ani nu hi dongsum a um ahin, ani koma hi kum sa dinga um ahi. Hetman louvin. Hiti chun angai ngai in hung dammo kit tan, ahile kihol jong. In langa hin asun ajan in kaboipi uvin. Mi li mi ngan jong akituh na kituh jou ji pon, kalha tol dih dih jiuvin agamlhei dingin aum jin. Ahin ahile, cha hin, lai mun hi kahin geldoh uvin, tahsan anei pumin lai hi kahin jon tauvin. Hiche langa, Pakai lhacha teni, Pathen manchah dungjuiyin, alai mun kahin lhut uva le, tuhin, tahsa damna nei tan hiche jeh chu kipa thu seilou thei kahipon. Hijeh chun tuna hi mipi lah a kakipana thu kahin sei ahin. Tua, ahung kipoh til lai chu nana mu diu ahin. YouTube dunga nana mu diu ahin. Gancha kana hung kikana hung kipoh chu kei chapa ahi. Atah pen ahin, ama hi. Alekha sim jong aban chu achal thei tapon, hichan gei dinmun hi kanto ahitai ti chu chomlam tah a kahin sei ahin. Chule lai mun hi gamtin min hin sei henlang dem jongle kei dinga damna mun, Pakai kouna kachanna mun khat ahi jeh a, tuna mipi lah a kahin phondoh ahi. Hello. Chu mihem hina a kei jong hi leiset nopsahna lang ma hin hinkho hi phat chompi kana mang khan, tunia hin kahinkho man dan kei jong hin seithang kating. Mi pakhat dinmun dingin keima dinmun jong hi ju le san kana kibol in, hichan gei hi kanto kha hin, tukum kathilto mong mong hi ahile, ama noiya pa jong hi jinei chanei ahitan, achapa hi vai langa peng nilhah lang pung ni a thi pei pei kit. Apa jong hi tukum June date 10 a chu thi, 11 na kavuidoh u ahi. Apa hi ahile, kachapa ani channa ahin, ama hi neh phalou, khamna thei a kona hichan gei chu hinkho hi aman a, hichan gei a chu eimol lim u ahitai, eimol limsan u ahitai ti chu kahinkho man dan, kahin thilto dan le tu chunga hilai kahung lhun uva hichan gei kipana kamu dan pa chu chomcha kahin sei, thusei thei jong kahipoi. Mihem hina kasei lhinglel, kasei khel ho chu neihin hetthempi uvin lang, sei khel a male Pakai min kingaidam u tin kipa thu kahin seina chomcha chu hichan chu tante, kakipah e. Henge, i sopi pau Khaigin. Ahung lhun til jan, lai ho chu isah mai le, kei vang chu aboipi in kapang khapon. Ahile imit tah a kimu ahin na. Lai mun a kihen a. Jan khovah kia Pu Lalcha ho, aja Pu Mangcha ho loi in ajan geipi uva ahin boipi, ahin boipiu chu ahin. Ahung lhun til laitah chu vet ngamsan jong ahipon na. Ivet nai le hinkho chu ei jong kigenthei pha hin na. Imit a ivet meimei a jong chu, akam amu kisom a kikan a, akeng kikan a, namset toh na, kisil talou. Ami acheng ahilou le amang khat um tah phat a chu ama nam jong hitalou na. Nam jat jat nam ahi. Ahile chil jong chu mi aset den kit ji nalai na. Set thang deh duh kit nalai. Sumkon gin kajai atin. Sumkon gin ajah jah le bul lah a gakibul ji kit ahin. Ipi sumkon gin jah anei tam? Eiho pi chu, nangho hin ipi najah u ham na? Keihon kaja ve, sumkon in kaja ve, ati jin na. Nahoi dalhah ding, keihoi lah to ding kei ta ve kiti jin. Hitabang chan geiya chu, agilou pa in, nabol a, nasuhgenthei a, bultuh, nakituhpeh a, nakihen ahin, hichepa damdoh vang hile, Pathen teilouvin hiche sudam jou ponte. Hallelujah. Hacha tenin jong alona ji hepon ahi na. Hilai hon jong atuh vang uva chu alona adamna ding imacha abol thei pouvin ahi. Ama sopi ka humanitarian khat hina a chu, khat le khat kithopina pan akilah thu hin na koi koi in. Ahin adam thengna ding le hiche hung damdoh na ding chu, kei jong jing katahsan lel bouvin na. Ahin Pathen in kidang tah in, ngailutna na kitohna muna, ngailutna tha jekhom ho jouse chu Pathen in, ngailutna in, a Pathen hina ahin sulang tan. Hallelujah. Abultuh kihen ho jouse ahin sutlham tan. Hallelujah. Tunin het ngai tapon, sumkon gin jong aja tapon, Pakai o jong aja tan ahi. Hallelujah. Tua hi sot thei na, sot, sot tol, sot le apang thei tan. Lai muna jong, touna gol tuh len jingkah ho jong apang tan, hitabanga Pathen hilai muna, mihem gama doctor, scientist hon alona ji momo het talou ho jong na. Hilai muna, damna chang uve ti hi mit tah a, ama thusim hi, Khaigun thusim hi, kei jong kamit tah a kamu a, kana lungdon mong mong, tunia, apa in, achapa damna thu, kipana thu, mitlhi puma, ahin seidoh, ahin phondoh jeh in, avel in damna pepa pa Pathen in thangvah uve, hallelujah. Ama jong, apa jong Pathen in mailama, kidang tah in mangcha lhon tahen lang. Tuhin, tuni taokhomna ding thuva ana lut pai ngal u tin, Jesu kei tauvin jing nikho hi Pathen eivilna ding u, verse 55 lhinna ho tabang u ding ahitan. 2023 chun, Lhagao Theng in eivilna mong mong u. Enge Matthew, Mark, Luke a chapter u jong kibang deh lou hin na. Ache banga chu recording jong chu kibang chet lou maithei. Pathen Lhagao vin eivilna mong mong u, vantil gilou ho, Gabriel vantil eivilna ho sim louva, Pathen Lhagao Theng mong mong in eivilnau hi, keiin kei suhtoh dan a 23 vei alhing e kati ahin. Ahile ningkum a chun 24 ahin, Gabriel a thum vei hin Pathen Lhagao Theng a 21 vei ahin, tukum a 11 vei, jing khu 12 vei ding, lhinna hung hi ding ahi. Hallelujah. Hiche hi, chule i taonau jong, i dam u le hin, i taonau jong hi hiche kihambol theina ding uva, che jing lai, del jing lai hi jeh uvin jong hin sei kit katin, nampi taona nikho sim. A nikho sim a hi nampi taona hi, 2023 August 31 a hung kipat u ahin, December 31 chan chu, 2023 in ni 123 alhing in, 2024 January lha pat a December 31 chan chu, ni 366 ahin, tukum January lha tarik 1 a pat in, December 31, ahung lhung ding December 31 chan hi, nikho 365 hi kit ding ahin, abona chu 123, 366, 365 akikop mai le, December 31 chan hi, ni 854 hung hi ding ahin na. Tuni hi le, ni 847 ahin na, tuni nikho hi. 847 lhinna hung hi in. Akhutia nikho 1000 i lhinna ding u hi, i dam u le Pathen jal a, ahung lhung ding kum thah, kum 2026. May 26 e, May 26, Sugnu boi kipat kon na, Sugnu gal kon ti ding ahin. Het thei ding a. May 26, 27, 28 jan a pat a, 27 jan a pat a chu boi ahitan. Sugnu chu. As 26, May 26, 2026 ahung lhung ding hi, nikho 1000 i lhinna ding u ahin, tuni chan geiya, ni 847 panla ho jouse chunga, ngailutna le jana sangpen a chung cheh uva, Pakai mina kipa thu seina in, chibai kan bol soh kei uve. Hallelujah. Online a pang ho jouse jong. Amen. Nikho 1000 chan geiya Pakai in aphatai ti kahsea, tao jing thei dingin Pathen in tidam ludamna eipeu hen lang, Lhagao va hatna eipeu hen lang, helna eipeu hen lang, lhagao galvon thutah ngailut ompho in, amithengte, alhachate ho, asepai ho jouse ngailutna mitlhi in Pathen in eiphungvuh uvin tin, eithum jing tauhen o. Hallelujah. Hijeh chun nikho 1000 nampi itaonau hi, nikho 1000 hi inlhit teitei diuva um ahin, hichun idel jing diu ahi ti toh chun, kitilkhouna tagoma, anikho mong mong igasimna pau hilouvin, tunia Pathen eipuina ho aloupina, chule eiho jong tao jing khat ihinauva, mihing khat chun ilouma jong kihet ngai chu la na. Nalouma chu ichan higei tam, muchi chu ichan hitam, ipi ngai am, agai tile kaneh ding ham ti jong nakihet ngai ahin. Hijeh chun hilai muna nampi lengpi le nampi loukon khat ihinauva hi, tunia lou hingkon jat ho, inikho tha ho jong ikisim diu ahi. Hallelujah. Khat chang Pakai in athona kilehsah lou ding ahi. Hichun gunchu tah in, thanom tah in pan ana la kit u tin, tunia jinga thuphon um ding ahi toh kilhona hi in khatvei natao diu hin tin, chi dinga hin mun khat min, mun ni tabang Pathen thu in sim lhang nge. John bung 6, John bung 6, chang 68. Simon Peter in adonbut in, Pakai, keiho koi henga kache dingu ham? Tonsot hinkem louna thu nangah bou hichu. Pathen in thu phatthei boh peh u hen lang. Pakai Jesun leiya alen laiya hiche sermon hi ana nei tan, seijui ho le solchah ho, seijui jong 70 akilhan in, solchah jong 12 akilhan in, hiche aseijui dangdang jong aum nan, Pentecost nikho a Lhagao Theng kibuhlhah a, ahettohsah achung cheh a chung ho jong chu, upper room, Jerusalem indan sunga tao ho, lungkhat tah a niseh a tao ho chu, mi 120 ahiuvin. Abon uva solchah seijui ahiuvin. Hiche banga chun Pakai in hiche nikho a hi, thugil tamtah aseitan, keima hi nachanglhah kahi. Keima katahsa nelou, kathi donlou chun tonsot hin anei ponte tin ahi. Hiche phat in chun ngaihah asa tauvin, aseijui ho jeng in jong chun, vo, kathi don un, katahsa neuvin ati hiche pa pen hin. Athuhil mong mong ahithei tapoi tia hi, seijui phasah khat adalhah u ahitan na. Angol ahitai hiche pa hin. Ama thi donlou, ama tahsa nelou chun, tonsot hinna neilou ding ahi ati. Hiche pa vang hi, ai, asei mong mong hithei lou ahitai, ati, adalha tauvin ahile. Hilai a chun, Pakai in solchah ho koma chun, nanghon jong neidalha diu ham, neidalha uvin ati. Naloite ho ache tan, nangho jong che tauvin. Solchah Peter in, Pakai, koi koma kache dingu ham, ajeh chu nang kom bouva hin tonsot hinna aume, neisonlhih beh uvin atiuvin ahi. Hallelujah. Ahinkho lhum keiyuvin, Christa dingin ana thiuvin, ana kipedoh uvin. Tun jong houbung hon, hiche muna che tahih uvin, dan ana sem tauvin. Dan tamtah ahung kisem tan, lekha tamtah ahung kiso tan, Lot in neipi banga kinunghei a, hilai muna hung jinga, dan jeh a nakinunghei khah le navangset khah ding ahi. Ipi jeh ham ti ahile, vannoi mihem in aphudoh houbung a hin vantil jong aumpon ahi. Lhagao mei jong aumpon ahi. Tahsa Pathen kihouna ahibouve. Houin jouse khu, thil hon jong heuvin, vantil hon jong heuvin, van mite hon jong heuve, itobang ahi chu. Nang jong nahet chula, ken jong kahet chula, itobang ahi chu. Tahsa Pathen houna ahibou chu me. Lhagao mong mong Pathen akihou poi. Ahin hilai mun vang hi Lhagao le thutah a Pathen kihouna mun ahi. Hallelujah. Hilai mun hi lungna chima, o bem bem, o cho dem a Pathen kivahchoina mun ahi. Hallelujah. Hilai mun hi hatchungnung vanlal touna Toupa Pathen o kijahna mun. akiphuna mun ahi. Hallelujah. Hilai mun hi vantil hat penpen Michael vantil in ngahmun asah mun theng tia aphondoh mun ahi. Hallelujah. Hilai mun nadalhah a, dan kichatna a, houbung neipa jong hilou, houbung Pakai in kalhatsa ati ho. Mihem ho kichatna a, mihem dan sem kichatna a, nanungchon kha a, jing nikho nahung dah ahile, ahamse nang nahi ding. Kei vang, ka insung mite toh. Hilai mun a jing nikho jongle, eitia jong, hilai mun tabang umpoi, hallelujah. Jing nikho keu ipon, kadam sunga tonsotna. Hilai mun a hung kiphongpa, Lhagao Theng kahi tipa hi, kajui jing diu ahi, hallelujah. Hia chu hilai mun kilhen ho hin, nakilhen khel pouvin ahi. Ahin, vangset umtah in. Lekha chom chom hung kiso tan, hilai mun a chelou ding dan hung kisem tan, lekha hung kiso tan. Jing nikho Lhagao Theng thuphon ngai dinga ngailut kouna na. Hiche thupi mangcha chomcha khat taona ilut diu jeh uva chu kahin sei ding ahin. Hia hin, December 8, 2025 chun ECA lamkai ho kilolhahna a Reverend Ginkhosim Singson, Singson na, Singson tile chom beh khat hung kit in. Reverend Ginkhosim Singson, Executive Director ECA, ama minin hilai mun a hi nampi Lhagao mei tina mun a hi chelou dingin khamgahna, houbung miho khamgahna le warning hung kipe in, abanin July 9, 2025 in, in the name of KCCM, in the name of KCCMS na, Manipur Synod, Kuki Christian Church Manipur Synod, Doctor T Lunkim akitin soi vang jo jo joi bouve. Doctor T Lunkim koma kei jong kagache hin Bible khat ei present ahin, aman autograph asoi akai in, ama soi kai toh kibang lou hel ahi. Asoi khu keima tah in kaphot chet ahin na. Ahijongle agamkai a ti mai utin, Pastor Ngamboi Singsit na. Pastor Ngamboi Singsit, hilai mun a Pathen in ngansena khat jong ana nei ahin, oh, Singsit ti kit e chu na. Ha? Singsit. Sit. Singsit. Oh. Kare. Am da a sing sing ngan ngam ma ana hi kit in no. Singsun, Singsit, ti ho ngan ahung hi kit in. Henge, agamkai mopo khat ahina a chu, ama min chu kahin phah hin tin hilai mun a Pathen a kona thilpeh khutngapna ana kilah khat jong chu ana hi in. Aban kit in Reverend Doctor M Thongkosei Haokip, General Secretary KBC, September 16, 2025 na. Hichea chu houbung pumpi kilolhahna dungjuia chu ama min a lekha hung kisu, WhatsApp a vannoi a kithang ahin na. Imu soh kei diu ahin. Hilai mun demna thu ajona le avaigei pen in Reverend Ngamhou le aloipa lamkaina a, Chairman, Moreh Pastor Fellowship, December 11, 2025 in chun lekha hung kisu kit in. Hilai mun GMFDI mun a chelou ding le hilai mun hi na kitong ho le hilai mun a hung kiphong, ademnau le adeilounau le hilai hi ache che ho chan gei jong hi gahna thu na, warning phatah in ahin pe tauvin, tunia amaho jouse jong, chule alamkai chankhompi ho jouse dinga vang ina tao diu ahi, joule lunglut tah a taona ina nei diu ahin, tunia hilai nampi kouna o hin nang jong nahop thotho ve. Nang jong nahop min ahi. Kei jong eihop min, kelngoi chengse jong, kelngoi ching ho jong, milham jong, meithai jong, chaga jong, mihaosa jong, michingpa jong, mimolpa jong, Kuki Zo nam kahi ti ho jouse ahop ahi. Nadem jeh a chu nanga lou hi ding ahipoi, nanga jong hi thotho ahi. Hichun amaho jouse hi tuni nikho in, jan hi a lhacha pun jong, Evangelist Pu Thanglensei jong kouna anei tan. Oh, kasei ta chu bon. Hia tunia lekha hin sodoh cheng ahi jeh uvin chun, tuni nikho a hin, atumbeh a jing nikho pung 2 le jong hin, Pakai mina hung teitei dingin kahin kou uve, na namchan khompi hovin. Pathen soma kihou pon, Nazareth Jesu kihou uve. Hallelujah. Ama kitahsan ahin, ahung pengpa, athipa, athoukitpa, tunia Lhagao Theng kiti chu, ama mama chu kihou ahi bouve. Hichun Pathen dang chom a kihou pon, Pathen chom dang akibel pon ahi. Milim anga kibohkhup pon ahi, hilai muna hi. Hingjing hatchungnung Pathen anga kibohkhup ahin. Hichun Pakai lhacha ja umtah, hinge Pathen lhacha, Pathen mina, houbung tina, lamkai mopohna lentah tah ngen nahiuvin, tunia min chungnung pen Pakai mina hi. Hilai muna, jing nikhoa Pathen Lhagao thuphon, ngai ding le phuchen ding le, hinge nan su lekha hi, validate. Na nam pumpiu le houbung pumpin kajui theina diuva, jing nikho le, jing nikhoa nahung man hih jongle na, thuphon jong hung um jing nalai ding ahin, hung uvin lang, hilai muna hi, amijahpa, gollhang Ned Robert kama hung kiphong, Lhagao Theng kahi tipa khu. Keima kahung tai tipa khu. Keima che tange tipa khu. Keima hatchungnung Pathen kahi tipa khu. Keima pa khangin pa hina na katongin Israel te Canaan gam kana puilhunge tipa hi. Keima tahsan kahungin, nangho dingin gal kajouvin, cross a vannoi gal, kathisan in houbung kana chadoh in kana jouve tipa hi. Tu Lhagao phatna Lhagao Thenga kavil nahiuve, keima Lhagao Theng kahi tipa hi. Hilai muna hung kiphong Lhagao Theng keima, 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 keima Lhagao Theng kahi tipa hi. Keima Alpha le Omega kahi tipa hi. Pathen hilouva, akilep alhem ahi nati mong mong ahile, amun tah in hung kidin tepi. Jan hin Evangelist pun jong seitan, keiho van kating jou pouvin, kanang jou pouvin ahi. Keima Lhagao Theng kahi ati bangin, aphotchetna kamuvin, nahi nai kati tauve. Nanghon vang, nahipoi natiu hin na. Gal a pat nahipoi nati chu, mingol. Nang tabang mingol aumpon ahi. Covid kipat laiyin, inam sung le gamsung le vannoi a Covid soh lai chu, doctor hon, hiche Covid chu don louvin koi tao le koi kijan a koi iti dam ding tam na. Hoiya kon ham, pia kon ham, iti jan ding ham ti akhoh louva, aphotchet louva, hiva kona chu kijan a, Pathen jal a tua Covid a koima thi um kium talou e. Hallelujah. Hia nam mite lhagao mangthai ding, thi ding ahitai, thilha houve nati ahile, hilai muna, thilha pu nati pau, thilha lengte nati pau, naginmo pau chu hilai muna hung kihoupi tang vo. Jesu jong leiya len laiya chun, Pharisees ho adoudal ho, atahsan ho, aga kinilpiu chu la. Aga kihoupiu chu me. Koisan jong adoh uva, anom nom adoh u chu me. Koi ding kot akihong, akikhah pon akihong jing e 24 hours na. Hilai muna hung uvin koi jouse dinga, Kuki Zo chate, chimalcha lethei, lethei, naonoi chip chan geiya dinga kihong ahi. Koima ding kikhah poi. Athi kon pa tehse lukang dinga kihong ahi na. Jan hi a pengpa dinga jong ahi. Akihong jing e. Hung uvin lang, hilai muna hung kiphong pa khun, keima kahung tai ti ti ahile, kithampi jengin. Najou nase tin kinilpin na. Nadoh nom nom kidoh in na. Ama hung kithampi mong mong in ne. Nanil jouva, nanan jouva, naphotchet jouva, nasumit jouva ahile, kipah tah in nampin jui tauvin kate. Hilai muna tao ho jouse jong nanung u kajui jeng diu ahi. Apat apat na. Nanodoh jouva, nasuh tang tang u le, nanung u hilai muna kakijot jot ding diu ahi. Nanung u kajui jeng diu ahi. Verse 50 va, Lhagao Theng kahi tia, pung 2 pung 3 sung, thuphon hung bol pa hi na. Nang Pathen nahi poi, thilha mong mong nahi tai le hung photchen mong mong in. Ama vang na photchet ngam louva, gal a pat a, vacha kam kah kah, mi meisan. Tahsan jong gal kap jong leu, chu ho hi jam be to. Anam a dinga thisan phal ngam pouvin te chu ho hin. Tahsan jong gal kap jong leu, na jam diu bou chu ho loi. Lhagao a Pathen lhacha tah mong mong na kigel a. Houbung jouse luboh, hijeh a lhagao hi kei mopohna ahi nati ahile, hilai muna hung kiphong Lhagao Theng kahi tipa hi nahi poi tin hung dem hung doudal in lang hung sumit tang. Pathen tahtah hou nahou va, na Pathen tuni chan geiya, nahoupa na Pathen nakisonpeh a. Kahou Pathen hi atah mong mong ahin, kahoubung hi atah mong mong ahin, kahoubung dan sem hi atah mong mong, kajui hi atah mong mong ahin ati ahile, hilai mun a alhem alhem nati hung sumang tang apat tah in. Kidintepi jou na hansan na kithum tang. Na Pathen chu ameisan na lom lom e. Midang vang kahepon, Pakai lhacha khat. Hilai muna hi thuphon hi ana tahsan lou hijong lang na. Dichat a kei vang kache mong mong ding hilai muna. Kakithampi mong mong ding chu. Ahina ahilouna hijong lang na. Tuni chan geiya thuphon kipatna pat tuni chan geiya ama tah in akou kou jeng chu la na. Hung uvin, hung uvin, hung photchen uvin na. Hung uvin kamasanga na. Thilha lengte ho na manchah lai jong chu ana sei eitan na. Apat pat na ding lai a lhu jeng ding ahi. Hung ding uvin, hung ding uvin. Natoh phat u jong, natoh set u jong, kavantil hovin, aboncha record abol soh kei ahin. Keima in, nathusim u hi, napen masang uva pat a, napen u, napen jou uva pat a, nathi chan gei u thusim hi keiman, kahettoh sah ahi bou ve. Kahet soh kei ahi. Nanam pumpiu hi mihem khat lunggel kahet banga kahet ahi. Abonin kahet soh kei ati. Nalunggel hesoh pa, hilai mun a hepoi nati ahile hungin na, hung patep mong mong in. Lhagao chu patep un ti chu la, amun a hungin lang, thuphon kichai jong hilou lai chu me. Jan hin mi khat toh kakihou uva ahile, kache a, kapatep ma, ahilou phat a kadalha ahi. Vo kati, napatep ma hilou uva ahile chun, ibola napatep, thuphon um um jeng nalai jong na. Athuphon kichai nailou va conclusion nasem chu mingol nei bou chu. Kei vang kache a, kapatep ma kajui jing lai ahi kati chu. Aga hung lhung ding tamtah, aga hung khen nalai ding ahi na. Ahi hilou jong, ahi chu kati eitan, ahivang ahi hilou jong, aban aban a hi, hung kiphong, hung kiphong ding, hung guil, hung guil, hung den nalai ahi ti. Hichu aphotchetna hung hitoh peh ding ahi na. Akamchang hi guilhung nam, ti pa chu, Pathen. Hilai mun a hung kiphong pa jong, Pathen ahi, ahilou chu, athusei sa ho, keiman kahet naiya asei ho hi, chule, Bible a asei ho hi, hung guilhung tou peh ding chu. Bible a asei ho guilhun banga, keiman kahet nai khu Pathen kamchang mong mong ahile, hung guilhung soh kei ding chu. Ahilou le vang guilhung deh lou ding na. Chuphat le aguilhun le vale hon jong, akhoh apoi ti thei kit u chu na, ahi tapoi ti kit thei u chu. Pathen kamchang chu, thuchang khat jong kipel lou ahi. Hallelujah. Thengset ahin mang thei lou ahi. Hijeh in tuni nikho a hin, hilai mun thenga, kum hijat hung kiphong ta. Vel hijat vel 50 Lhagao Theng kahi tia, hilai muna, nahou hou pau, Israel ten El Shaddai, Elohim, Yahweh, Jehovah, Emmanuel tin eikou uve ti. Nangho vang tunin, Lhagao Theng ka Pathen tin eikou tauve ti. Hallelujah. Leiya kalen laiyin gan ankong in kalum in, mi noinung pen gan ankong a kahung lum e. Kahung um e. Hiche banga tunia jong mun nem nung pen, mun noinung pen a, keima kahung kiphong tai. Hallelujah. Cross a nalhet pau jong keima kahin. Israel te Canaan gam a napuilhung pa jong chu keima kahin. Tunia Lhagao Theng a navil pau jong chu keima ma kahi ati chu. Kicheh cheh ma vel hijat sei ta a, ahi mong mong poi, nahi poi nati ahile hungin, hungin. Hung patep mong mong in, amun mong mong ahin. Nahung patep ngam louva, gal a pat a, nanop nop nasei ahile, nangma jong, nanungjui ho jong, lungset tah in, damun najot diu ahitai. Nam pumpin damun a dinga kalhah doh ding nahi. Tonsot hinna Pathen kom bouva um a. Thuphon sathetna, keiman kahe nai, thuphon sathetna, khujat a kamchang tah eiseidoh peh uva, iti mong mong nanil jou ding ham? Koi ham Bible nil jou ding, koima umpon ahi. Koi ham thuphon nil jou ding, keiman kahe nai thuphon. Vel 50 val Lhagao Theng in eiseipeh u thuphon nil jou ding a na. Thu khujat khu nil jou ding, koima um talou chu. Nanil jou uva, nale jou ding ahile hung in na. Bible jong hung le in lang, thuphon jouse hung ledoh in. Tunia, ajona a, atahsan ho le, amin cheh a, houbung lamkai khat hina ama min cheh hung chunga, lekha hin suh ho jouse hi, tunia. Pathen ama mama man kin kadonbut ding ahipon, Pathen ama mama man adonbutna khat kahin sim ding ahi. Khatna, vannoi kapeh kathuhing atin, athuhing thi theilou, thi theilou, athuhing a konin ana donbut u tin na. Mun khat a, na donbut masa u tin. Sim nge, alhacha ho ana houpina ahin, Pakai in. Psalm number 50. Psalm number 50. Chang 17 a pat a kahin sim ding ahi, hoitah in ngai uvin lang, kino diuvin sim katin, 17 to 23 ajo chan kahin sim ding ahi. February 23, 2024, atahsan lou, kalhacha ho. Tunia lekha hin suh ho, nangho ding mong mong a, Pathen athu mong mong mangcha nahoupina hi, ana kingai jin. Ajouva min hung kiminphah ho jouse chu ana kingai tauvin. Ajeh chu nangin kagahna jong hottah in nabolin, kasei jouse jong nunglam sena nanei tai. Gucha natoh khah le nakijolpin. Midang toh kijonbol ho toh nakiloi je. Kisei ham le thilha toh kiloi. Na, kau toh kijol lou ta chu. Thilha inkong Pakai inkong asokhom u, akhoh poi tiu chu. Nakamsung jong thuse jeng seinan namangin. Naleigui jong jou le nal seinan akilehpel e. Natoumun in nasopi douna jeng naseiyin. Nasopi nanu sungpeng jeng jong nahe sese. Pathen ahe sopi na. Nalunggil bon ahet bou chu Pathen in. Nakamchang naseidoh sang bon a melchih nalai hi. Naseidoh dung a nachungchang thu hung kitan ding ahi. Nadan sem chu nangma ma nakan ding ahi. Nakikhuh sem chu nangma ma nalhahlut ding ahi. Thil hichengpi hi nabol tan, ahivangin keiman limsah louva kakoi nalai nahi. Lungset thim khutu thim Pathen ahi nalai a chu na. Phu alal poi, alunghang jeng nai poi nahi. Navangpha nalom lom uve. Atahsan ho keiho lunggel hihen lang hile, asuh suh suh ding ahitan na. Pu Onkholun thusei ma le. Lungneng behseh a Pathen jong kivoppi na, gal laitah a pankhom hah a chu. Khongai tadin, khongai tadin. Bol loi, bol loi loi kiti na. John le Jacob dan a, Jerusalem, meikong lha akahsah ding ati lhon dan a chu na. As bol chah loi loi ding ti chu eiho, i mihing lunggel pau chu. Ahivang Pakai in. Tuni chan geiyin limsah louva kakoi nalai nahi. Hilai tah hi. Kei jeng jong hi nang tobang khat tou hiding ham tin nagel tai. Vajachat um behseh uvin ahi. Keima Lhagao Theng Pathen kahi tipa toh jeng kibang dan a kigeldoh ta chu. Kiseidoh ta. Thunei, athunei nau kibang dan a kigeldoh gam u ta chu. Kei jeng jong, kei Pathen jeng jong hi, nang tobang khat tou hiding ham tin nagel tai. Tun vang ngai jouvin. Ana ngai jouvin. Tua vang kapho nahin. Namitmu changtah a themmo kachansah nahi. Nachung thu hung kitan ding te, pate ho, lhacha ho nakingai uve. Chingthei un, Pathen nasumil tauve. Achuti loule kabol talouva nahuhdoh jou umlou ding ahi. Pathen thutanna hung lhung ding ahi namsung uva. Hallelujah. Kelngoi chingpa, kelngoi neipa tah le achinga anganse hung kitham diu ahi. Hallelujah. Gamsempa, gamtep gam, ipu ipa te gam ana pepa, gamsempa Pathen le khonga pa haosa ho hung kitham diu ahi. Hallelujah. athisan a chodoh a, gimgenthei toh a, houbung tungdoh a, alung, atahsa, athisan doh a, houbung tungdoh pa, houbung anei pa, Christa le alhacha kahi ti hung kitham diu ahi. Hallelujah. Nop kasah chu kei vang chu. Ajeh chu, atahsan, atahsan lou ho na, hou lhacha eiho toh kidou ding kihilou pi chu. Amahon akihet lou u hi. Hallelujah. Songpi toh kidou diu ahitan ahi. Hallelujah. Songpi chu amaho neh jou chi hilou hi. Leng ho leng, Pakai ho Pakai, van laltouna toupa, leng chungnungpa toh kibon diu ahitan ahi. Solchah Paul in abon lhu jou poi. Danthu na pangin, Gamaliel anga chubanga seile na, nolna bia nitpa danthu jong vah in, phet akhoh lhu ahile, kithang ase jeng ahi. O, angaitah nem hi vai kou ahin, tua ho vang chu, kei a jong hung kikou thei hi. Ling a jong hung kihot thei hi na, hung kikou thei tan ahi. Gucha jong hung kikou thei ta chu na. Manchah dang hung kimangcha di chu gimnei. Gamsa jong hung kikou thei chu. Hung gimnei di ta chu abanpa hi. Tunia nang le kei vang, o nem hi vai kou pa na, henge Pakai, hi koma ka um e ti thei tho. Hallelujah. Hi koma ka um e ti thei jeh in Pa Pathen thangvah uve. Hallelujah. Ajeh chu, Kuki Zo nam hi, kei nam nang nam ahi tapon, keima nam, Hatchungnung Pathen nam, keima chu keima kahi tipa nam ahitan ahi. Hallelujah! Jehovah nam, Emmanuel nam, El Shaddai nam ahitan ahi. Hallelujah! Koima nam, koima kichepna thei ding ahi tapon ahi. Houbung jong ama ahin, gam jong ama ahi. Hallelujah! Gam jong aman anom ahile atun ding ahin, houbung jong anom ahile aman philhan tin aman athahsah ding ahi. Hallelujah! Nang nanom nom in kichem thei tapon nate. Hallelujah. Pathen o kija masang, hilai mun a ama hung masang a vang chu, nangma deidei ahi nai, nangma thuthu ahi nai. Ama hunga panin, alou neipa hunga panin, hallelujah. Agam neipa hunga panin, ahoubung neipa hunga panin, nang thuthu kila tapon ahi. Ama thuthu che ding ahitai, hallelujah. Ipi jeh inem, leng jouse, Pakai jouse, Pathen jouse, lhagao ho jouse, lhagao theng ama ahi. Hallelujah. Ama thu bou chal ding chu inam sung uva. Tuni chan gei ama thu bou chal ahin na. Mun tin gam tin lhei ho jong kodong akisugam tauvin na. Houbung lamkai ho jong akisudong gam tauvin ahi. Aban um tapon ahi. Lhagao a chal be ding jong lou, tahsa ipi bol be ding ana he tapouvin ahi. Hilai muna umpa vang chun khang 10 chan gei ding inam makho ding u, inam khankho ding u, khang 10 chan gei suhtohsa koi ahitai. Hallelujah. Ajeh chu ama nam ahi, ama cha ahiuve. Kei keiya kei tapoi. Kaji jong keiya ahi tapoi. Kani lhona Pakai kei uve. Hallelujah. Ama jong keiya, kei jong ama kahi tan ahi. Ama thuthu kahiuve. Hallelujah. 23. Thangvahna kilhaina thilto banga bolpan eija bol ahin. Eiho isei nau ta jitai. Hallelujah. Niseh a Pakai thangvah ho anunnom ahiuve. Hallelujah. Gan jong tha ngailou, hilai mun a hung ngai lungsunga, mitlhi puma, Pakai tia ivahchoi ahile Pakai lunglhai jeng e. Hallelujah. Thangvahna kilhaina thilto banga bolpan eija bol ahin. Alamlhah kisemtohpipa chu bou Pathen huhhingna kamusah ding ahi. Hallelujah. Vannoi lampi dalhah a, hilai muna Pathen in lampi theng ahin lhundoh, hiche lampi kilhen kha ho jouse huhhinga aum diu ahi. Hallelujah. Iham tia, nadam sunga lung nahei kha nakisih a, hilai nanbel nikho kho le vang chun phatthei vang ichan khom diu ahi, pate ho na. Hou lhacha ja um tahtah, Reverend ho, Pastor ho, Doctorate ho. Kot vang chu kihong jing ding ahi, nadam sunga Pakaiyin phat napeh thotho ding ahin. Abana, Pakaiyin amaho mama ana houpi nai kit ong, hiche hi. Athuhing mangchan mun khat in jong ana donbut kit u tin, keiin kasei eipoi, kathuhing a atahsan lou ho kahoupi na ahi na. Kalhacha ho kahoupi na ahi ti hi chu. Kei sei eipoi. Joukhat le kei chunga hung lunghang khat uvin natin. Thakhat ibou che ho, lhacha cheh cheh hiuvin na. Ahivanga kei a ding vang hitalou hi, keiin katahsan e. Hallelujah. Nang natahsan lou a, atahsan lou, kalhacha ho kahoupi na ahi tia. Hiche hi March 1, 2024 la ana houpi nau hi. Na ngai jun lang. Chang 21na ahin. Ken la themgao ho kasol pon, amaho alhei lhei jeng uve. Ajah uva la keiman thu kasei kha pon, ahinla amaho agao gao jeng uve. Na. Ahi chu sela. Agao tahtah pa chu gao khang kichai ta, ahivang tua hi gao tahtah pa hilou. Amaho lunggel ngaitona a chu. Houbung mi hitin kipui le, khatin kipui le tia. Amaho deidei a dan a kisem pau le le chung hita chu. Amaho semthu, lunggel ngaitona a na. Doctrine kisem ho chu. Chu chu hita chu. Tu khang a dinga. Amaho khu keima khopi a hung pang mong hileu. Keima thusei ho chu kamite henga aphon jel ding u ahi. Hilai muna hung u tin Pakai kou noi jao tin tahsan u tin. Nam sunga puja le hon nam dam ding hita chu. I nam u damna ding aman het chu men. Amite akelngoi te chu aman het chu men. Iti pui ding ham aman het chu men. Chuteng le amaho chu alampiu gilouva kon le, athilbol u gilouva kon ale heidoh dingu ahije. Keima hi nailam cha bou um jing Pathen. Hallelujah! Gamla um khalou hel Pathen kahi lou ham. Kum ajaja in nakouvin, Pakai neihung vil in, neihung vil in tiuvin, nailam cha in, ileitol uva ihung vil tauve. Hallelujah! Delhi a, Shillong a eivil pouve. Ileitol uva eivil tauve nahi. Nailam cha um Pathen ahi. Keiman ama kamudoh theilouna dinga mihem chu ama le ama akisel lai lai a kisel thei ding ham. Houbung dan in kisel sel ho, degree title in kisel, kisel sot jong hi ve ta chun Pathen masanga. Naguhchat, nalahchat, nalunggel ase jouse puma nan kaidoh ding bou chu. Nachunga thu hung kitan ding bou chu. Kisel theilou ding, kisel theilou ding. Pathen masanga. Ijeh inem itile keima van le lei dimsoh kahi lou ham. Keima mina ajou jouva gao thusei jia, themgao hon, keiman mang kanei je, keiman mang kanei je, ti asei u chu keiman kajadoh tai. Na. Keima houbung, keima dan, keima doctrine, keima chepi akiti uva. Anoi chu sim suhsuh leu hen, tama tama hi in ahinla, achom lam in khat hin lang katin, bona chu in sim jou diu hi in, ina. Chang 33na chun son nge, hin sim nge. 32 a jong chun, neihin vetan, jou le nal a mang thu gao thu a seiya, hiche ho chu seiya kamite, ajou nau le anahsah lou nauva puimang ho. Keiman kasol lou beh ho, thu jong kapeh lou hel ho chu, keiman kadou jinge. Tunia houbung mite dan semkhum ho chu, koi dou nei pouvin, nahet lou kah uva, nahet lou vang uva, mitheng Paul banga, Jesu dou nei bouvin ahi. Pakai nang koi nahim, nabolset jing Jesu kahi ati nahi. Hallelujah. Mitheng ho in kicha hih uvin, houbung mi ho in kicha hih uvin. Adou pau chu houbung anei pa tah chu adou oi tan ahi. Hiche mite lah a khat tou ham ahilou le, themgao khat tou ham ahilou le, thempu khat tou ham jong, nangman nadoh a hita a atia. Pakai pohgih chu ipi ham atia ahile, nangin amaho jah a chu, nangho hi pohgih chu nahiuvin, hijeh a chu keiman kapaimang ding nahiuve, tin Pakai in aseije. Oh. Pakai in kapaimang ding ati chu na, athu hi nga sei chu. Tamtah aum ahin houpina, Bible mun 200 lhing ding ahitan, chapter, Bible chapter, momong, 198 lang lhing ahitan, 200 lhing ding ahitan, hiche Bible a mangcha ihoupi nau na. Hiche ho lah a chu mun khat mun ni bou a kan donbut ahi ong. Pakai in amaho ahoupina chu kan phondoh son kit ahin, tuhin, Pathen Lhagao Theng thuphon akamchang tah a, houlha cho chungchang thu adonbutna khat hin sim kit u tin na. August 7, 2023, jan a chun hilai mun a pung 7 chan in, Lhagao Theng ahung tan, hilai mun a aseiyin, keiman, Eli thempu khel a, keiman, Samuel themgao pa kakilhan tai ti chu. Hallelujah. Hiche banga kakouna jalou, houlhacha ho, lungtah ho khel a, keiman kalhacha ding mi kakilhan doh um tai nati nahi. Hallelujah. Atahsan lou houlhacha ho ipi ti ding u ham. October 18 in thudohna na kinei nei le, ka seisai tai, ka seisa bangin, keiman amaho tung taponge, amaho chunga ka lhagao ka koi talou ding, amaho hung ko cheh cheh diu ahi ti chu. Hilai mun tahsan hon jong Pathen thuphon chu lhing nam na, hina atoh nam toh lou ham ti jong na phot cheh jiu ngai chu la, na houbung uva. Na pastor hilai mun tahsan ho go cheh cheh na vam na. Thim cheh cheh vam, ching cheh cheh vam na, lhagao a tui cheh cheh vam het u ngai chu na. Na phot cheh u ngai chu. Nanghon chu. Ahile hiche chu Pathen kamchang thuphon nunung pen a chun, nunung pen tile October 26, 2025, Sunday 3 PM a chun. Hilai muna Pathen in thu ahin lhekhen tan, Lhagao Theng in. Lhagao Theng Pathen. Lhagao Theng. Ibon uvin sei ute, Lhagao Theng ti soh kei ute, one, two, three. Lhagao Theng. Hallelujah. Abanin Lhagao Theng ka Pathen u ti ute, one, two, three. Lhagao Theng ka Pathen u. Hallelujah. Lhagao Theng jada ding koi ham na. Lhagao Theng dou ding koima umpoi. Ajada ding koima umpoi. Lhagao Theng thuphon ahi. Lhagao Theng kamchang ahi. Ahin sei tan ahi. Ka lhacha tin kou dang ting min vo hih jongleng, nangho ka lhacha tin kou ta hih jongleng, hiche lai muna ka lhacha asang asom simin keiman ka kilhendoh tan, keiman ka kikoi tai. Hallelujah. Nangho phat khat in chun keima min a thao kinu nahi jeh uvin chun, keiman phat kana pen, keiman ka pei deh pon, na pai pouving katin, keima min a hichu hun khat, tha khat in na pai uleng, hichu nangho dinga manthahna hiding. Hichu nangho na manthah diu chu keiman ka phal lou jeh a, phat chu keiman ka pe ahi. In hetnau chu na, phat jong na pe chu la, hoitah a. Phat hoitah ana pe a. February 16, 15 a thuphon ana um in, ni 11 phat ka pe uve tin, March 7 chan chu ni 11 ahin, tuchan geiya ka lhacha ho dingin phat bih. Ni 11 phat ka pe. Hei sunga lung-o khel louva, ka heng ahin bel louva ahile, keiman Egypt gam a, achapau peng masa, ka tha gam banga ka suhbei ding ahi ti ta chu. Ahinla Pakai in hijong chu alhacha khat hinau le atahsan ho jal in chun khongai sot lungdei sot Pathen in Israel te le Egypt te abolna bangin abol pon ahi. Ka nung ladoh kit tai atin ahi. Ahinla an nga in, anga jou tapon ahile Pathen in inam pumpi uva, hou lhacha ho, mihem tum lhacha ho le Pathen thaonu lhacha ho. Eli khel a Samuel kilhen banga Pathen alhacha ding, nam pumpi a dinga, anam lhen a dinga, alhacha akilhendoh nikho hitan ahi. Hallelujah. Adang ho chu apei hita, chu akah hita. Ahin tun keiman pe tapong kati, hiche phat chu um tapoi. Hiche phat chu keiman kakoi tapon, ajeh chu keiman nangho kalhacha, nangho kacha tin kou tahih jongleng, keiman nangho thakhel a, asang asom, asang ja, keiman kakilhendoh tai. Hallelujah! Tunin nangho jeh in keiman nana mopui jing katin, tung pong kating na. Nangho jeh in nana mopui jing katin, tung taponge ti chu na. Nangho jeh in. Keima eitahsan ho le keima lhacha, keima tahsan a natong ho jalou bou keiman katun ding ahi bouve, hallelujah. Nampi tundohna dinga Eli khel a Samuel Pakaiyin atun ahitan na. Chubanga chu atahsan alhacha ho, meithai ho chan geiya Pathen alhacha dinga tun eite. Hallelujah. Ineo lou hilou chun. Pathen katung tai, kakhel tai, ti akhel hi jeng ahi na. A result hung suhsuh ding ahi. Ya, amaho dinga thangsit, engsit um mong mong, lunghan um ding mong ahi na. Langkhat a oimo ding ahipoi, abol ding chan kibol lou ahitai na. Ama inkon, ama plot chunga chu athaneina pa chu ahin vetsah thu ahin na. A plot chu ama thaneina ahi nan, agam tahtah chu aneipa Pathen ahi. Hallelujah. Plot sung bouva thanei chu ima ahipoi. Agam neipa, agam sempa joh thanei joh ahin. Ngailutna bou nangho kakou nahiuvin, nangho hiche dokhang chunga tou kathupeh jal a, hiche dokhang chunga tou ho sanga kangailutna thupina dingu jong ipi um chom nahiuvem? Um chom poi ti chu na. Kithupi sah keu le Pathen vetna chu na. Thupi chom talou chu. Ajeh chu ken kalhen chu kalhen ahin, kapai chu kapai hiding ahi. Tunin nangho kami Israel te kamin vo le keiman kalhen lona jong tahsan vanga kamipa Abraham vanga kakoudoh a kapui ja hile. Nangho keima eitahsan mi, nangho keima eitahsan mi, nisi lhagao mei tia atahsan ho nangho eitahsan mi hijatpi jal a, ipi dinga nangho nam katun lou ding ham? Hallelujah. Keiman tahsan jal a bou katun ding nahiuve. Hallelujah. Inam u kitung ding te, ngah lal pou te hung kitung thotho ding. Vo gul putpua polam hoi thona le vanlam ve a dei ho. Vanlam ve a dei ho. Na. Gul lungput pua milim hou ho. Oh. Eima la Pathen lhatsa, Pathen natong khat akigel a. Alhatsa, akini bolpa, alengpa, i Pakaipa in. Vo gul sisun ho, vo gul lungput pu ho, vo milim hou ho nati bouvin ahi. Nalung u hang lou kithampi tang vo. Hilou. Milim hou ho nati u hilai lai pa hin. Kei hilang kahung kithampi mong mong jam mun ta ana. Ibol nang milim hou nei ti ham tia kahung kithampi di chu. Nang Pathen kahou ve nati ama hilai ma nang kipu Lhagao Theng hin milim hou ho nati hila. Nangma lhatsa hou len ta la, mopohna len ta, mitheng ta dan kigel a hilai an. Vo gul lungput pu nati bou hi me. Nalung hang lou ham? Dan thusim Pharisee so toh nakikhehna khat cha um talou pi nahouna hi. Hung tang, hung tang, min hichan geiya nahou ta, hung kithampi tang. Jou khat le kei chunga hung lunghang kha uvin nate. Kei kamsang hilou hel ahi na. Hilai muna hung kiphong Lhagao Theng kahi tipa in. Lhatsa ho kathuhinga kahoupina simdoh in ati ho chu. Ana simsa ho chu avela kahin sim ahin. Akamchang seidoh sapa chu. Avela kahin simdoh thu ahi. Eiho kina pote. Mi khat asei a, YouTube a sem a sei khu dih chu. Hilai muna ho jong sopi hi na, kingailu soh kei hi. Hilai muna ho khu, akidem poi, kilunghang poi. Amu, alai a kiphong pa khu na. Thilhapu khu ahi ti chu na. Nang la ama thilhapu nati, aman vo milim hou nanti kit. Aman, nang thilha leng nati, aman nang chu, vo gul lungput pupa nanti kit chu. Nang la pastor nakiti, evangelist nakiti. Koi jo nati vam hung kivel hatang vo. Hallelujah. Hello ma. Mi tampin inam pumpiu hi, hilai muna thuphong pa jeh a inam u hi boi ahi ti chu. Ahi nai sai pon ahi. Hilai muna thuphong pa jeh a inam u hi boi ahipoi, inam u hi ana boi sai tai. Boi kiti ngei la ana boi ahi. Insung boi, namsung boi, gamsung boi. Kani jeh a, drugs jeh a gamsunga ana boisa. Houlhacha ho, Bible sim ho, degree title, theologian ho jeh a houbung tam, kibung khatna houbung. Nam sukeh chu houlhacha ho chu. Tuni chan geiya insah inlhang, kikhom khom theilou. Bible mun khat a kiladoh ding, UPC pa in, Jesu mina baptize changlou solchah ponte, Solchah bung 2 chang 38 a kiladoh ding, atum a loi tum a kisem ding. Hebrai bung 4 chang 9, Pathen mite dingin cholngah nikho a cholngahna um jinge, 7 day cholngah ding ahi, hilai chu kiladoh ding u, 7 day kibol ding u. Jesu chu tuijangvai chunga hung pengdoh ahi bouvin. Pu Ngulhou in amin vo hin, Jesu pem khat jong pang nalai. Min jouse kikhel theilou hi. David jong David iti vai le, Hebrew pao va, Joshua, Joshua chu Jesu tin ikhel uve tilou ding ahi. Joshua, Messiah, Messiah ti ding ahi. Achuma kiloi tum u, inchen tum a sem u le, asopi toh mong mong kitoh talou. Matthew bung 28 chang 28, 19, nangho cheuvin namtin a mi jouse jun, Apa, Acha, Lhagao Theng baptize gabol un. Jesu mina chang ho mong mong chu, nangho loi hi, adih tapoi tia kinahpi uva, houbunga nanodoh leu chu. Khosunga nakinodoh jong um kit ahi. Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen. Ama mina baptize chang ho bou chu hichan dan dihtah ahi, adang mong mong dihpoi. Amaho thum chu Pathen khat thum a umkhom ahiuvin. Achoma chu. Tui hi baptisma hi thetho ding hilou ahin, kiphum tete ngai ahi tia, Baptist hung kiti uva, Kuki hi ding, Baptist hi pom ahile Baptist a loitum semdap be ding. Kuki hiu chuma. Solchah bung 9 lama, bung 10 lama chun Christian, Antioch a chun Christian tin hung kiminvo tauve. Akhutia Jesu tahsan ho chu Christian, Christa mi hiu hin. Kuki hi a, Jesu tahsan a Christian kihi ta. Hoilai na kikhop? Kuki Christian Church a kikhom tang. Adang loitum nei ta chu me. Adang hoi loitum chu me. Bible jong kale doh chu me keihon. Ajo jo na houbung mi hon. Tehsepun hiti na sei ti khu tam thim ta chu na. Pentecost nikho a mi lhagao changa, pao thah thah pao a gao thu sei u chu me. Revival ho, Pastor Paone ho, RCG ho na. Ahilou le, Pastor Ngamlun ho loi, CRC ho loi hin. Lhagao thuphon bol teitei ding, gao chan teitei ding, vahchoi le lam teitei ding na. Achu phat na chu, ui! Ami det chana, le chana Pathen ding det nun tia la sa le mo ho. Oh, ho. Na. Pakai na lhagao in neipui chun ala mo le kitoh thei lou ta chu. Ning khel um dan dan chu na. Achu phat na chu, anodoh le mo chu alou thei lou, loitum a kisu kit tau chu. Houbung. Abung, abung. Na. Hoiya kona chu abung ham tile, Solchah bung 2, Matthew bung 28, Hebrai bung 4, na. Abung bung a chu kilah doh ahi chu le, kiti soh kei. Eima chu ipan na chu Bible a um soh kei hi chu. Kiti soh kei. Kuki Christian, Antioch a Christian hung kisah uva le, amahon dih kit tau chu. Nil thei kit lou chu. Baptist John in Jordan vadung a aphum tho e, Baptist kiti ding ahi. Dih kit tau chu. Khat chang pai ding um kit lou na. Dih soh kei u chu. Methodist, method nei ta na. Presbyterian, upa kivaihom ding ahin na. Kivaihomna jong hi ama ama dei a chu um kit hi chu. Upa kipoh ding ahi. Tia Presbyterian na, upa kipoh kit u chu, chuma chu, vaihomna, tum deina khat a chu, chuma kipoh kit u. Atabanga chu mihing lunggel le mihing suhtoh, aboi dan dan chu. Abung jong pha nalai chu. Abana achang a kikhen kit chu me. Achang a jong. Solchah bung 2 chang 38. Solchah bung 2 chang 39 pa jong kikhen ta chu. Kikinil kit ta ve ta. Kolosse bung 2 na a chun. Na. Chep tan, tan lou ngai talou. Christa Jesu a mon chep a kitan u tai, ti lhagao a chep katan hi ngansi ding ahitai ti ding na. Pharisee hon chep atan u ahin, chi chep tan chu melchihna ahi ati ding ta, Messiah ni hoi sopi ho khun. Pathen mi hi ahile, tahsa jong chep jong tan teitei ding, tonsot thupi ahi ti kit diu na. Deuteronomy sunga an kilah doh diu, hoilam an suhtoh kit, chu chep tan a chepi kit ta chu. Achang pa jong kikhen kit ta chu. Achun abana, abung a jong, achang a jong akichai na he. Athun khun. Na achang a thusoh dungjui khun kikinil kit ta ve to. Ahoilam khat a chun, Israel jouse sohcha ding ahi ati ahile. Israel jouse mo hi thanop kit intin. Hoilam khat a an sei kit ta chu, athu chun. Israel te twikhanglen a nel dijat pha jongle. Amo themcha khat bou sohcha ding ahi ti kit le. Israel kakilut jongle kisohcha kit lou dam ti loi um kit ta na. Ahi tia chu. Lhagao khat seh ahin, Lhagao Theng thilpeh tamtah ahi, an ti kit ta chu. Athu chang chang a hung kikhen ta chu, kilui. A translation, interpretation, na. Aledoh dan kibang kit lou ta chu. Ama ama deicha an kile ding, ajona kei le. Bible jong, keima jong, kalungthim jong, kalhagao, kitoh talou chu abon uva na. Keima le kalunggel kitoh talou chu. Houbung toh kitoh, mi toh kitoh ti ta tang. Nang le nang nakitoh talou chu. Kitohna ding um pon ahi. Ahinla kipa um dan dan chu, vannoi khang thusim a ana um khalou. GMFDI Pathen aw kija a konin. Hallelujah. Ihoupau Pathen hi, Kuki chaten, hingjing Pathen ihou kha uve ti hi, kamit tan, kamun, kana tan, kaja tan, kakhut tan, kakhoi kha tan, kalungthim in lhagao mun in, Pathen kamu tan ahi. Hallelujah. Jesu avel in kamu kit tan ahi. Tahsan a jal in. El Shaddai Elohim pa chu, a-aw kaja thei kit tan ahi. Solchah te chunga natong Lhagao Theng chu kei chunga natong tan ahi. O, tunia, kipa um dan dan chu. Pathen dihtah ihou kha uva, hiche Pathen aw ijah kalval kipana ding umpon ahi sopite. Avah mang thei hitapouve. Hilai muna Pathen aw kija a konin, nam kikhantal te, phung le chang a, hou le beh a, sahlang lhang lhang a, ham le pao va, agamkai gamkai a. Aphung aphung a chang chang simlouva jong, a insunga upa neo joa kikhan te chu Pathen in nikho 847 kikhan lou helin, hilai muna eitao khomsah thei tauvin ahi. Hallelujah. Mihem thah naipon, mihem gon ahipon, Pathen gon ahi. Kei le ka upa jeng jong, leiset gam a chun houbung a chun khat in kakikhom khom lhon poi, ucha pasal ni bou kei lhon in. Houbung chom chom kei lhon in. Ahinla tuchung Pathen kouna aw kaja khom lhon tan ahi. Hallelujah. Inam sung u hi tuchung thuphon jeh a boi ahipon, houlhacha ho jeh a boi ahi. Kibung khatna ana leng tan, phung le chang a, ama ama phung chang cheh in pao ham cheh in houbung akiphu uvin. Ahoubung neipa dong talouvin amaho cheh a kitou ngam tauvin ahile, Pakai alunghang tan, houbung neipa matah lhagao in hung kumlha tan ahi. Hallelujah. Ni thum nia keima katho kit na, lhagao a houin kasahdoh banga tunia, nanam sung uva jong keiman, lhagao a houin sesa, monsa belsa ho jong keiman, kamipa toh kakitepna lhon ahi, lhagao a houin kasahdoh ding ahi. Hallelujah. Sadoh loi loi ho ne ngalel um joi na, Pakai houin chu ngalel um jo um. Mihem in asah hilou, Pakai in asah, lhagao a asah, akhut tah a asah. Hiche houin, hiche gam joh chu deium joh ahi. Mihem gam vang kei vang kachim tai sopi. Nang nachim nei thei hina. Chim mong mong ahitan. Hen tuchung hilai muna lhagao thuphon a konin discover, ipi ham akihedoh, kimudoh chu. Who I was. Koi kana hi ham ti hi, tuchung kakihedoh tan ahi. Hallelujah! Kuki nam hi koi nam ham ti chu akihedoh tan, nang jong kei jong koi ihi uvam ti hi, ina hiu ham ti hi ana kihe tan ahi. Hallelujah! Ama tan eiseipeh tauvin ahi. Ngailutna kachate akoute ahitauve. Hallelujah. Pa khanga pa hina in leng jouse ana jouvin. Pharaoh lungtahbet pa a konin amite Pakai in ahin pui galkai tan ahi. Hallelujah. Twipi San jong Jordan vadung jong ahin galkaisah tan ahi. Agothet in. Chapa hina in Israel te ho jouse jong tahsan avil in chonset le thina a konin ni thum ni in thina jong galkai in athou kit tan ahi. Hallelujah. Tunin khun jong hilai muna hung tah in akitem in, jan hi a galjou pa jong kei kahi atin. May 30, 2024 ningkum Good Friday ajing Saturday hin, athaini Easter Sunday hin, hiche nikho Saturday a eivil nauva jong aseiyin, jan hi a galjou pa jong keima kahi. Hallelujah. Tunia galjou pa jong keima kahi. Jinga galjou ding pa jong keima kahi. John bung 16 chang 13 a chun, 33 a chun, veuvin keiman vannoi kajou tai. Hallelujah. I houpau Pathen hi vannoi pumpi joupa Pathen chu ahi. Akhuti ahile Pharaoh jong ana jouvin, lungtahpa ana sunem. Nebuchadnezzar lengpa, Babylon leng loupi tah, ama tabang leng umlou, chubang loupi pa jong chu atouna pan akailhan, hamhing anehsah in ahi. Suh! Esther chu lengin atungin ahi. Hallelujah, lengnu in. Kelngoi ching, sol dinga asuh David chu lengin atungin ahi. Hallelujah. Ama kitong ho, kitung ho Pathen in asonlha tan, Pathen in alungsunga alhan, alhacha atahsan ho, meithai chan gel Pakai in atungdoh tan ahi. Hallelujah. Achu hanun hangun ati hi na. Hia tua hi, twipi sen i noh galkai bang uva, Jordan vadung jong i galkai diu ahi. Hallelujah! I pu Mosi mangcha in Pakai in Israel te ahin puipu in, i pu Joshua mangcha in Pakai in Canaan gam apui lhung in ahi. Hallelujah! Kei thahatna jal a, nang thahatna jal a, Mosi thaneina a, hilai muna taolha chate ani jeh a, Canaan gam i lhun ding ahipoi. Hilai muna, niseh a mit louva, mitlhi senga i tiu hiche lhagao mei hin, gamtip i pui lhung diu ahi. Hallelujah! Hiche lhagao mei hin, i galkai sah diu ahi. Hiche lhagao mei hin galjona eipeh diu ahitai. Hallelujah! Lhagao mei tia pang jouse Pakai in, lhagao meikong Pentecost nia, lhagao mei tongues of fire na, meilei banga kilah a, achung cheh uva achon bangin, tuni chan geiya lhagao mei tia pang ho jouse chunga, lhagao mei chung jing hen. Hallelujah! Na sung uva lhagao mei tai, lhagao mei. I nam sung u salvah dinga Pathen mei ahin hop jah ding ahi. Hallelujah! Hichun imakho uva jong kinem tah in um jing utin, kakigotna banga tuni mong mong sei ding hilang, nilhum a kasei thei ding ahin. Lai nahet lou le, lai hi point hi nga tabang kakijih doh in khat bou kahin seidoh ahitan na. Tunia phat kichai ding ahipoi, jing le thai jong um in na. Eitia Pakai in, nikho 1000 2000 ti uvin ati jongle iti diu ahitai na. Phat um ahin, hichun, nidang dang dingin, nakoi utin, tunia dingin, hichan chu tilkhouna thua, ina man nau hintin, kijom thala ni vei tao diu, tao jona keiman kanei le, tunia dia phat ho chaina jong hung hitan tin, tuhin akhat veina dingin. Jing nikhoa Pathen aw ijah diu ahitah jeh in, Pakai in, kamijahpa jong hi atahsa lunggel, amihing lunggel, athi chana kaloupina namu bebe diu ahi ti chu. Ama anem nung chana na. Ama ipi chana chu. Oh, lasa ding khat um nalai chu na. Henge 24 jong ahitan, jing 25 ahin, school chapang hon chuti gam ahitauvin na. Khuti lom lom in, pung khat einai ti man in chun, pung khat bouseh lunga nagel dau tin. Tuni chu, lasa ding khat jong um nalai in na. Isopinu, Nu Lalam, vahchoi lasa ding nakou phot utin, chule, kijoma ni vei natao diu ahi. Oh, sum ijat um ding o. Sum hah lai ta a. ATM card khat kihol mo, line kimu in. Ningneikhoh. SBI ahi. Hiche card hi. Jou le kimu. Akijah jah le hung kilah pei thei. Pathen thangvahna lhagao pui le ati chu kahin sah ding. Pakai pal jou pong kate. Lhagao a chapang kana hi jeh in, na anga um jeh kana hethem poi. Nitin chondan ho neihil jingin o, Lhagao a hatlou kahi jeh Pakai. Pathen Lhagao Theng neihin solpeh in, Lhagao jao louvin hing jou pong kate. Kanung kama a lhepna huipi hi, nang louvin Pakai pal jou pong kate. toh sa nom o Pakai, ka kiphal theng e, nei mangcha in o, na natong dingin ka kipe Pakai. Pathen Lhagao Theng nei hin solpeh in, Lhagao jao louvin hing jou pong kate. Ka nung ka ma a lhepna huipi hi, nang louvin Pakai pal jou pong kate. Pathen Lhagao Theng nei hin solpeh in, Lhagao jao louvin hing jou pong kate. Ka nung ka ma a lhepna huipi hi, nang louvin Pakai pal jou pong kate. Ka kipah. Ami jahpa dingin jing nikho jongle phat tah a kitup tah a Pathen ajah theina dingin ama dingin na taopi utin, akamsang phungdoh son ding, alhachapu Thanglinsei ahin, Upa Pu Mangneo ahin, amani jong hapbe lah a umlou hel a na, Pathen asei bang bang tah a khu kicheh tah a phondoh thei lhon na ding le asimdoh thei lhon na ding taopi kit utin, chule jing nikho a amun thenga hilai muna kimangcha ding volunteer ho jouse jong na, taopi kit utin, chule Pathen in atumbeh a amipa toh akitepna lhon, amipa Pu PS in jong atohdoh molsona dingin taopi kit utin, jing nikho thuphon nikho a muntin gamtin a hung kalson ding ho jouse na, gamla nai lama, kei vang tahsa ankong so sangin lhagao ankong so ding kanom joi. Hallelujah. Lhagao ankong so khoma, Singngat lang, Sugnu lang, hoilang gamtin a hung kalson ding isopi ho jouse lamkah tuikah lah a na, boina umlou hel a hung lhun theina ding uvin, ijah khomna ding tao utin, jou tengle tao jomna ding point kahin sei kit ding na. Itao lai uva kahin sei ding, itao jom kit diu, tao jomna kahin nei le. Tuni phat u chaina hi ding, tao ute. Lunggil in kangkang in tao kit u tin. Kangkang in tao kit u tin. I tao jomna ding uvin. Eivil lo nau hi hepa in. Hinna lekhabu a i min u jihlut na mama. Akidalha umlou hel a, vangam i lut theina ding u hi i Pauvin atuppi pen ahi jeh in. Tuhin Pathen, i nam sung uva lhagao mang ho dingin tao u tin. Adeh in hou lhacha ho lah a, lhagao mang ding jong um e sopite ho. Lhacha kelngoi ching hi a, mitcho jong um tauve tunia. Mitcho jong lhagao a, alhagao u beh huhhing a um theina dingin. I nam sung uva hou lhacha ho, lhagao mang ding ho dingin tao u te. Lhacha ho lhagao dinmun dingin taopi u te. Hou lhacha ho. Lekha hinso ho. Amaho dingin tao u te. Lhagao mangthai ho dingin tao u te. Lhagao dinmun a, lhacha ho jong akisuhdih theina ding uvin. Lhacha ho dingin, lhacha ho dingin, houbung lamkai ho dingin. Ama kigel a sohcha chu sohcha ahipoi. Pathen in sohcha ati bou chu sohcha hiding ahi. Pathen thu asei man a sohcha ahipoi, sopite ho. Amen. Hallelujah. Chagate, meithaite, tibukim lou ho, mitcha ho, mitlhi kholpeh a taona sangpa, ka Pau Pathen, na min theng ka thangvah. Tuni, Eli thempu jong jan imu mo in na koi tan. Nebuchadnezzar jong Pakai leng loupi tah ahi vang, imu mo tou mo ding mo in na koi in ahi. Tuni nikho a, na mitheng Paul banga Pakai, thilpha bol dan a kigel a, houbung mi sugenthei. Ahinla Jesu nangma doukha lhacha ho jouse jong, imu mo tou mo ding mo in koi tan tia ka tao u hi Pakai. Thutan tan, vaihom tan. Meithai ho Pathen nahi hilou ham? Chaga ho Pathen nahi hilou ham? Tibukim lou ho Pathen jong nahi hilou ham? Houbung sunga mi nuinung ho Pathen jong nahi hilou ham? Iti mi nuinung ho chu thu tha ka nei nai ta, anop nop a bol thei diu ham Pakai? Houbung neipa nahi le nang hung kiphong tan. Nangma houbung a lailung a hung ding tan. Nangman thu tan tan. Mi jouse atoh dungjuiyin nangman thu tan tan, He Pa. Lhacha lhem koi hi a, lhacha tah koi ham nangman, ka nam sunga Pathen, Baal themgao ho le Elijah themgao bangin nei phochen tauvin Pakai. Jouvin nangma ka hou nom pouve. Tahsan in nangma ka hou nom pouve. Na oja ho le na nam lhante hon thutah in lhagao vin nangma dei bang nangma ka hou nom uve. Tusun a ka kimansah nau, na thuhing adeh a na lhacha keiman kan phondoh na sunga ming hina jal a deisah val jeh a Pakai, nangma douna ka seidoh kha um le Pathen lungset in nei ngaidam in. Ahin ka lhacha chan khompi ho, ka pate cheng ho, miching mithem, houbung lentah tah panmun nei ho jouse, Vo Pathen, alung u song banga tah akiseidoh ho Pathen nangma in lungset in nei voh keh peh uvin lang, alungthim u nangin nei boh eh peh diuvin ka tao jo uve. Ka taokhomna ho jouse ka mitlhiu nei donbut uvin, adeh in nangma a konin ka jaovin kipana tah ka nei u chu, na taonau ga thil loupi tah khat hung lhung ding ahi ti ka ja masa uvin, na min theng ka thangvah uve. Lungset in He Pa, na gamtep jong hung lhung loi loi hen, ka ngah sot tauve. Ka mu diu thil khat beh jong Pathen tuhin, o, hung kilangdoh jing le ka ti tauve. Ka tauve, nom ka sa nauve, hijongle Pakai, atahsan lou hon jong amu be theina ding u le nampin tahsan ka kibelap theina ding uvin, na loupina, na ngailutna, na phattheina thah beh khat nei musah loi loi diuvin nang ka hung tao kit uve. Dama nei chaisah nau kipa thu seiyin, jing nikho jong phat homa na mithengte na kelngoi chengse hinna changlhah na dingin, hallelujah, hin tui don khom dingin Pathen, aphat chan na kelngoi chengse na mun thenga kelngoi kol a eikol khomsah diuvin, eipui khom ding uvin, Nazareth Jesu minin ka hung tao uve. Hallelujah. Amen. Damsel u tin, jing nikho le kimu taute. Hung kisil theng sat sat u tin, i Pakai pao tah lhagao vai kimuto diu hen na. Lungtheng sat in kipah tah in, lung op kaina bei in, lhagao in kong soh khom ding hung u te. ATM, SBI ATM Nengneikhoh, nu Nengneikhoh ham, nungah Nengneikhoh ham, chilanga hin ATM khat akikhihsah in, anei nei in langa hin hung kilah leu chun phante.